Ist ydy'r teitl i un o gerddi y casgliad rhwng dau ola. Deillodd ist o gywaith hefo'r ddawnswraig Fay Tan. Yn wir, mae'n rhan o brosiect ehangach nath Llenyddiaeth Cymru a Cymdeithas Cenedlaethol Dawns Cymru dod at ei gilydd yn ystod y cyfnod clo mwyn rhoi cyfleon i feirdd a dawnswyr dod at ei gilydd i greu rhywbeth, i greu dehongliadau o gerddi. Felly, yng ngherddi ist yn trio dychmygu be di natur perthynas iaith a dawns, ac yn wir ydy iaith ei hun yn rhyw fath o ddawns. Ac wedyn, ar ôl i mi lunio'r gerdd, mi nath Fay Tan nath i ddehongli'r y gerdd fer hon drwy gyfrwng dawns, a hitha'n gorau wneud y dawns, os dwi wedi darllen iawn, ar falcony i fflat i yng Nghaerdydd, gan ffilmio'r cyfan a wedyn golygu y peth at ei gilydd. Mae yna link i'r weld y fideo yng nghefn y llyfr, ond mae testun wrth gwrs yn un o gerddi rhwng de ola. Ist. Sut mae geiriau'n symud, yn tynnu trwy'r ddawns rhwng tafod a chlyst? Ist. Sut mae brawddega'n aniddigo yn tapio'i traed, yn ymwllwng i cymala nes i'r corff cyfan ganu, nes twrio i'r ystyron dyfna? Ist. A sut mae dwywaith cerdd a dawns yn plethu a chordeddu awr cyn ildio i'r llenyddwch mawr a'r mydandod mwy? Ist. Ist. Ist.